Dyw am gyfle arall I ddod ger dy fron ac ni yn llawenhau am bob cyfle I ddod i'th di ac yn gofyn I ti bresynoli dy hun i'n erthu ni, i'n helpu ni yn ein gwendid o Dduw a bydd ein haddoliad yn dy ogoneddu di. Tyr di'n plith, I ni gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni ddechrau trwy ganu'r emiri 59, rhagluniaeth fawr nef mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaidd Dyw. 59 gen I sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis yn cael ei gynnal mis Medi 4 ar 15, Medi 19. Hoedfa nesaf, pnawn Sul, hanner awr 3. Nawr, wrth I ni gymryd y casgliad gen I ganu tra'r ein heistedd emirif 135, 135.
Fe ddawn darlleniad o epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, y benod gyntaf, 1 Corinthiaid, y benod gyntaf, ac yn dechrau'n adnod 17. Corinthiaid, penod 1, adnod 17. Canis nid anfonodd Crist fi fedyddion di efengylu, nid mewn doethineb ymadrodd, fel naw nelid croes Crist yn ofer. Canis yr ymadrodd am y groes i'r rhai colledig yn fydrwydd yw, eithir i ni'r rhai cadwedig nerth Dyw ydyw. Canis ysgrifenedig yw, mi a ddifethaf ddoethineb y doethion, a deall yr rhai deallus a ddileaf. Pa le y mae'r doeth, pa le mae'r ysgrifennydd, pa le mae ymholydd y byd hwn, ond i wnaeth Dyw ddoethineb y byd hwn yn ynfydrwydd. Canis oherwydd yn oethineb Dyw, nad adnabu'r byd trwy ddoethineb mo Dduw, fe welodd Dyw yn dda trwy ffolineb pregethu gadw y rhai sydd yn credu. O blegyd y mae'r Iddewon yn gofyn arwydd, a'r groegwyr yn ceisio doethineb, eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groesoelio i'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolineb. Ond iddynt hwy y rhai a alwyd Iddewon a groegwyr yn Nghrist gallu Dyw a doethineb Dyw. Canis y mae ffolineb Dyw yn ddoethach na dynion a gwendid Dyw yn gryfach na dynion. Canis yr ydych yn gweled eich galwedigaeth, frodyr, nad llawer o rai doethion yn ôl y cnawd, nad llawer o rai galluog, na llawer o rai boneddigion a alwyd, eithir Dyw a etholodd ffôl bethau'r byd fel y gwaradwyddau'r doethion, a gwan bethau'r byd a etholodd Dyw fel y gwaradwyddau'r pethau cedyrn. A phethau distadl y byd, a phethau dirmygus a ddewisodd Dyw a'r pethau nid ydynt fel ydydd yma'r pethau sydd. Fel na o'r foleddau un cnawd ger ei fronef, eithir yr ydych chwi ohono ef yng Nghrist Iesu. Yr hwn a wneithbwyd i ni gan Dduw yn ddoethineb, ac yn gyfiawnder, ac yn sancteiddrwydd, ac yn brynedigaeth, fel megis ac y mae'n ysgrifenedig, yr hwn sydd yn ymffrostied yn yr arglwydd. Byddai bendith Dyw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron ac yn dod nid trwy ein hymdrechion ni, ond yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, yn diolch i ti am y newyddion da bod modd i bechaduriaid derbyn maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol, fod modd cael heddwch a Dyw, fod modd cael un sydd yn ein harwain trwy gydol taith bywyd ac yn ein harwain bob cam o'r ffordd tan ein bod yn cyrraedd pen ein taith, pan fydd ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg ac awn dy weld wyneb yn wyneb. Ac o Dduw i ni yn diolch i ti bod y cyfnod hwnnw yn agosau. Bob eiliad o Dduw i ni'n agosau at yr adeg honno pan y byddwn yn gweld ein gwaredwr, yn gweld ein Dyw, byddwn ni yn cael treulio tragwyddoldeb yn dy gwmnïaeth, a byddwn ni yn cael daddoli di yn berffaith. Lle nawr o Dduw i ni'n ymwybodol o'n gwendid yn ein haddoliad, yn methiant ni mor aml i dy geisio di dyrchafu di, mor hawdd a mor gyflym bod ein meddyliau ni'n crwydro. Ond y bydd dydd yn dod o Dduw pan y byddwn ni gyda tydi yn rhagwyddoldeb ac yn cael daddoli di mewn ffordd perffaith ac y byddwn ni yn cael dyrchafu di fel ag y dylsem. O Dduw, tra ein bod ni ar y ddaear hon, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni, i'n helpu ni fod be ddylsen ni fod. I ni gofyn i ti rhoi dy nerth i ni sefyll yn y dyddiau tywyll yma, i sefyll nid yn unig yn y byd, ond erbyn hyn o Dduw bod rhaid sefyll yn yr eglwys hyd yn oed, i sefyll dros sancteiddrwydd ac ymwahanu o'r byd. Helpa ni sefyll dros yr hyn sydd yn bir ac yn lan, dros yr efengyl sanctaidd o Dduw. Gad i ni ddeall beth yw yr efengyl, rho'r sicrwydd i ni ein bod ni wedi deall yn bersonol, ac yna o Dduw rho'r nerth i ni ar dirnadaeth i sefyll dros yr efengyl sanctaidd hon. O Dduw, i ni yn byw mewn oes cythryblus iawn, gymaint o troi cefn sydd wedi digwydd yn ein gwlad ni ac i ni yn gofyn i ti drigarhau, gofyn i ti ddychwelyd ato ni unwaith eto, ac cawn weld dyddiau lle bydd ysbryd i ar waith yn argyhoeddi o bechod ac yn arwain y neidiau at droed y groes. I ni yn gofyn am hynny heddi y bydd y bresenoldeb yma mor real
y byddwn ni yn gwybod dy fod yma gyda ni, ac y byddu di yn gweithio mawl a clod idd enw di. Felly o Dduw, tred lawr i'n plith, arwen i nawr ac yna trwy gydol y dydd, a'r dyddiau sydd yn dod. I ni'n cyflwyno dy blant ar hyd a lled ein gwlad ni. Ni'n gofyn i ti ymweld â'r blant, ac yn gofyn o Dduw i ti weithio yn rymus unwaith eto yn ein plith. Ac yn gofyn am y diogelwch rhag ymosodiadau'r un drwg hefyd. I ni'n gofyn i ti'n hamgylchynu ni, ac o Dduw i ti'n cadw ni, ac i ti ddod lawr i'n plith. Tyr felly, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu am rhif 312. Oes modd i mi berchadur gwael gael rhan yng ngwaed fy mhrynwr hael. 312 gan i sefyll i'w hynny.
Gyda'n testyn o'r epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, y benod gyntaf ac adnod 30. 1 Corinthiaid 1 adnod 30. Eithir yr ydych chwi ohono ef yng Nghrist Iesu, yr hwnna wneithbwyd i ni gan Dduw yn ddoethineb ac yn gyfiawnder ac yn sancteiddrwydd ac yn brynedigaeth. Nawr yn yr benod hon, mae Paul yn pwysleisio mater pwysig yn ei ddidde, ac mae dal yr un mor bwysig heddiw. Edrychwch ar adnod 17, canys nid anfonodd Crist fi i fedyddio, ond i efengylu, nid mewn doethineb ymadrodd, fel na wnelid croes Crist yn ofer. Nawr mae dyn wastad wedi troi unrhyw beth sydd yn dda i fod yn fodd o ymfalchio ynddo fe. Ond nid dyna yw ein natur ni. Ond nid dyna yw'r broblem sydd wedi bod ac yn parhau i fod. Os oes unrhyw beth da am unrhyw beth amdano ni, fe fyddwn ni rywsut yn ffeindio ffordd i ymfalchio ynddo fe. Mae balchder dyn wastad wrth wraidd pob problem. Drwchwch chi ar unrhyw bechod, wrth wraidd y pechod arbennig honno, fe fyddwch chi yn dod o hyd i balchder dyn. Os oes rhywun yn grac gyda chi, fel arfer maen nhw'n grac gyda chi achos bod chi ddim wedi gwneud rhywbeth i'w siwtio nhw. Os oes rhywun yn cael perthynas ac yn torri priodas, beth yw hwnna? Mae nhw wedi penderfynu bod nhw o ran i balchder nhw yn heiddi rhywbeth arall. Ac hunanoldeb yn dod i mewn. Yr hunan wastad yn dod i'r wyneb. Os oes rhywun yn gyrru lawr y lôn ac mae rhywun yn mynd yn grac fel arfer, yn dweud, pa hawl sydd â chi i wneud hwnna i fi? A felly, allan ni fynd ymlaen. Bob un pechod, feddwch chi nôl at hunan a balchder wrth wraidd bob un problem, y fi fawr. A'r hyn sydd wrth wraidd dyn sydd yn ceisio iachawdwriaeth, dyna beth yw'r broblem. Hyn sydd wrth wraidd pobl nad ydyd wedi deall yr efengyl yn llawn, yw balchder, yw fy mod i yn dewis dilyn Iesu Grist. Fy mod i wedi gwneud hyn ar llall. Dwi wedi dweud fy mod i wedi credu. Dwi wedi penderfynu dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r un broblem wedyn i yn llithro yn anhygol o gyflym o'r un sydd yn gwneud proffes wag gan bod e'n llawn hunan i'r pulpit. Achos wedyn mae yna bwysau mawr ar y pulpit i efengylu mewn modd sydd yn dod â dyn i'r blaen. Newid yr efengyl. I fod yn weithred allanol ddynol. Beth bynnag yw e. Os oes yna arwyddion allanol, a nid y rai ysbrydol allanol nawr i weld y dirnadaeth ysbrydol, ond os ydych chi wedi ticio rhyw focsys arbennig ac yna i ni'n meddwl, wel na, mae hwnna'n digon da, mae'n ymddangos eich bod chi'n Gristion. Y mae dyn yn gallu ymfalchio ynddo, unai trwy gredu neu drwy bregethu, dyna ble ni arni, dyna ble oedd y broblem amser Paul, a dyna beth yw'r broblem heddi. Yr un broblem sydd wrth wraidd y mater. A dyna yw problem yr eglwys bob tro i frwydro yn erbyn hyn, i wneud yn siŵr fod pobl wedi deall yr efengyl, nid proffes mohoni. Mae rhaid cael proffes, sicr, ond nid dim ond proffes. Rhaid fod yna waith o Dduw. Mae Paul yn pwysleisio mai o Dduw yw'r cyfan, yr holl broses. O gredu am y tro cyntaf yn eich iachawdwriaeth chi, hyd at bregethu'r efengyl. Canys nid ond fonodd Crist fi fedyddio, ond i efengylu, sylwch hwn, nid mewn doethineb ymadrodd, fel na wnelid croes Crist yn ofer. Mae e drwyddi'r benod yma i gyd. Mae e'n tynnu ffwrdd o unrhyw beth o weithred ddynol. Mae'r cyfan o Dduw. Ef sydd yn rhoi y gallu i gredu a'r gallu i gyhoeddi. Fe sydd yn rhoi y neges, fe sydd yn rhoi yr awdurdod i bregethu. Ond fyddwch chi'n sylwi fydda dim o hyn yn gwneud synwyr i'r byd, nac bellach i'r eglwys i ni'n byw yn y dyddiau yma. Dyw pobl ddim yn deall hynny. I ddweud y gwir,
Byddai'r mwyafrif o beth dwi newydd ddweud nawr yn peri penbleth a dryswch llwyr i'r mwyafrif, yn sicr i'r byd, ond i fwyafrif o fewn yr eglwys. Mi fydden nhw'n meddwl, am be chi'n sôn? Dwi'n Gristion. Dwi wastad wedi bod yn Gristion. Neu, fe ddes i'n Gristion tra'n blentyn. Fe weddies i rweddi. Nawr, dydyn ni ddim yn amau, falle bod gwirth wedi digwydd. Ond yn aml iawn, dwi'n wedi clywed sawl un yn dweud, wel, dwi ddim yn deall y broblem. Fe nath yn plentyn i neu proffes pan yn 5, pan yn 6, pan yn 7, pan yn 8, pan yn 9. Ac roedden nhw mor selog, roedden nhw yn bopeth, nhw'n dwlu ar darllen y gweddio cyn i'r gwely. Roedden nhw'n hoffi fe, ond fe ddigwyddodd rhywbeth pan o'n nhw'n 15, 16, 17 ac fe eithon nhw i'r byd. A dwi ddim yn deall. A wedyn maen nhw'n dweud hyn, dwi dal yn meddwl bod nhw'n wedi dod i'r bywyd. A dwi'n ei sefyll na'n meddwl, sut fedra i ddweud? Does dim un peth i chi wedi dweud i fi fyna sydd yn neud i fi feddwl bod nhw wedi dod. Dydyn ni ddim yn dweud bod nhw ddim wedi dod. Fe all gwirth wedi digwydd, a'i bod nhw wedi gwrthgilio. Ond na fydd y pobl yn sylweddoli, nid penderfyniad, nid rhyw weithred allanol. Nid dwi'n dod i'r capel, nid dwi wedi gwneud proffes, nid dwi'n gwisgo rhyw wisg arbennig, nid dwi'n gwneud hyn a'r llall ar adeg arbennig. Rhaid ei fod yn waith o ddifri. Rhaid mai o ddiw i'r cyfan. Ac yr un peth wrth bregethu. Nid yn ymadrodd dynion, mae angen presenoldeb yr arglwydd ac i gyhoeddi croes Crist. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar yr adnod yma, adnod 30, heb Grist, ac yna yn ail yng Nghrist, ac yn drydydd yn olaf clod i Grist. Wel, yn gyntaf heb Grist. Eithir yr ydych chwi ohono ef yng Nghrist Iesu. Yr hwn a wneithbwyd i ni gan Dduw yn ddoethineb ac yn gyfiawnder ac yn sancteiddrwydd ac yn brynedigaeth. Be sydd fan hyn yw disgrifiad o'r sawl sydd yng Nghrist neu'r Cristion. Os ydych chi eisiau gwybod os ydych chi'n Gristion, darllenwch y gair, darllenwch yr adnod hon, a gwrandewch yn astyd. Mae'n ddisgrifiad o'r sawl sydd wedi cael gwir brofiad o droedigaeth. Hynny yw, eich bod wedi dod o fod yn golledig i fod yn eiddo i Grist, i fod allan o Grist, i fod yng Nghrist, i fod heb Iesu Grist, i fod yng Nghrist, o fod yn anghrediniwr, i fod yn grediniwr. Dyna beth sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn. Ac felly wrth ddarllen yr hyn sydd yn wir o Gristnogion, y sawl sydd yng Nghrist, i ni'n gweld yr hyn sydd yn i'r gwrthwyneb i hyn. Dyna beth dwi eisiau gwneud fan hyn. Yr hyn sydd yn wrthwyneb i'r hyn sydd yn wir o'r digred. I ni'n mynd i ddarllen yr adnod yma to, ac os ydych chi eisiau holi ble ydych chi'n sefyll, yna fe gallwn ni ddweud hyn. Os ych chi yn bopeth sydd yn wrthwyneb i'r adnod hon, dydych chi ddim yn Gristion. I ni'n gwybod o air Duw, ein bod ni gyd yn bechaduriaid, ein bod wedi'n geni yn olynion i Dduw, a dyna sydd yn naturiol i ni. Ein bod wedi'n creu yn berffaith, ni'n gwybod hynny, ond oherwydd y cwymp llygrwyd pob dim. Mae popeth wedi'i lygru ers y cwymp, effeithiwyd pob rhan ohonom. Ac nad ydyn ni mor wael ac y gellir bod, mae pob rhan o bob un person wedi ei effeithio. Bob un rhan. Y darlun enwog fydde, beth ydych chi'n cael pwced o ddŵr fan hyn? Dŵr pur, dŵr glân, wedi cael ei lanhau trwy sawl ffordd siwr o fod, a wedi cael ei roi mewn botel, a chi wedi arllwys y mewn i'r bwced, a chi wedi dyna chi ddŵr pur. Allwch chi yfed a heb unrhyw drafferth, mae e mor lan. A petai rhywun yn dod â diferyn o wenwyn, un diferyn o'r gwenwyn mwyaf peryglus, un diferyn, ac yn ei ollwng e mewn i'r bwced, yna byddech chi'n dweud, ydyn ni'n mynd i yfed o'r bwced yna? Ydyn ni'n mynd i cael diod bach o'r dŵr? Roedd e mwyafrif llethol, yn bir ac yn lan. Nawr wrth gwrs na fydden ni, achos mae'r gwenwyn wedi dreiddio. Mae wedi ymdreiddio trwy'r holl ddŵr, ac mae wedi llygru yr holl ddŵr. Ond dyna yw y disgrifiad o ddyn. Dydyn ni ddim mor wael a llon pwced o wenwyn, ond mae un diferyn o wenwyn, a beth sydd wedi digwydd? Mae wedi llygru'r cyfan, mae wedi sbwylo'r cyfan.
Ac felly gyda'r pechod, mae pechod wedi llygru'r holl enaid. Ac felly mae popeth amdana I a chi wedi ei lygru. Mae e wedi sbwylo. Dwi'n ddim yn golygu bod ni'n mynd o gwmpas yn lladd pawb. Ond mae'r potensial yno yn y galon, mae'r llygredd yno, a cael hanner y cyfle, mi fydden ni yn gwneud y gweithredoedd ofnadw erchyll yma. Ond heb sôn am hynna, mae yna ddigon o ddrygioni yno ni yn barod. Yma, y Cristion, y disgrifiad. Yr hwn a wneithbwyd I ni gan Dduw yn ddoethineb. Mae Iesu Grist yn ddoethineb I ni. Ac felly, dwi eisiau'n gyntaf sôn am y digrid, y sawl sydd heb Iesu Grist, os ydy Crist yn ddoethineb I ni, os y'n Gristion, i'r gwrthwyneb, mae'r byd yn anoethion. Ond ydyw yn amlwg? Os yw Iesu Grist yn ddoethineb I fi, yna tra fy mod I ddim yn Gristion, mae hynny yn golygu fy mod I mewn cyflwr o anoethineb, yn ffyliaid, heb wybodaeth gywir, y gwybodaeth fwyaf pwysig. I ni'n gwybod effeithiodd pechod pob rhan, ond yn sicr I ni'n gwybod bod pechod wedi effeithio'r meddwl, yr ewyllus, yr rhesymeg, pob rhan. I ni'n gwybod hynny. A mae hwn mor amlwg yn diwe, wrth edrych ar y byd, wrth edrych ar ein bywydau ni cyn I ni ddod I gredu, yr oedden ni ar goll, fel defaid yn crwydro y mynyddoedd heb gyfeiriad. Ond nid yna disgrifiad o'r byd, dydyn nhw ddim yn deall y gwirionedd ac yma nhw'n mynd trwy bywyd heb fawr o syniad, ond yn trial I gorau yn ôl I magwraeth nhw. Maen nhw wedi cael I dysgu ambell I foesau a maen nhw'n dilyn y llwybr yna, maen nhw'n neud I penderfyniadau hunan pan maen nhw'n cael plant a maen nhw'n magu plant nhw ac yna maen nhw'n mynd I ffordd I hunan, ond dyn nhw ddim wir yn gwybod I ba gyfeiriad maen nhw'n mynd. Does dim sicrwydd yn nhw. Does dim heddwch gyda nhw. Maen nhw ar goll. Maen nhw fel defaid yn mynd o'r hyd y mynydd. Chi'n gweld nhw'n mynd fan hyn, fan draw. Dwi ar y mynydd yn mynd ar cwn am wac ac yn aml iawn dwi'n gweld defaid. A maen nhw'n dilyn I gilydd. Maen anhygol. Maen nhw'n tym bach o niwsans pan mae'r cwn yna. Ac yna ni'n cyrraedd. A chi'n gwybod beth maen nhw'n neud? Mae un yn rhedeg I ffwrdd. A maen nhw'n mynd yn gloi. A wedyn mae yna 30 ond nhw'n rhedeg gyda'r un ddafad yna. Maen nhw'n dilyn I gilydd. Debyg iawn i'r byd yn diwedd. Sawl un sydd yn dilyn eraill. Dyn nhw ddim yn gwybod ble maen nhw'n mynd. Mae'r defaid yr I dwp. Mae defaid mor dwp maen nhw'n mynd i'r llefydd mwyaf twp allwch chi ddychmygu. A dyna be mae'r byd fel. Mae'r Beibl yn disgrifio. Mae rydych chi yn anoeth. Does dim doethineb ganddoch chi. I chi'n ffyliad. Dyw'r byd ddim yn licio yna, ond dyna beth sy'n wir. Dyn nhw ddim yn gwybod ble I fynd. Ond un peth fel defaid, maen nhw'n dilyn I gilydd. Os mae pawb arall yn ei wneud e, rhaid ei fod yn iawn. Sa eisiau sefyll ar fy mhen fy hunan. Dwi eisiau dilyn y dorf. A dyna be maen nhw'n wneud. Dydy'r byd ddim yn gwybod y gwahaniaeth rhwng da a drwg. Maen nhw'n gwybod y gwahaniaeth I bwynt, ond dyn nhw. Maen nhw'n gwybod y gwahaniaeth I bwynt. Maen nhw'n gwybod os ych chi'n saethu rhywun yn farw heb unrhyw reswm yn y byd, bod hwnna'n ddrwg. Ond I barddio, ac I fod yn greulon, ac I gwneud hwyl am ben rhywun, mae hwnna'n dderbyniol. Ond dyn nhw ddim yn deall, maen nhw'n deall bod hwnna'n ddrwg, maen nhw'n na, mae hwnna'n dderbyniol. Ac yna ni'n edrych ar moesau cymdeithas. I ni'n gallu gweld bellach mae cymdeithas nawr a llywodraethau yn gwneud deddfau newydd I ddweud, os ydych chi'n mentro dweud bod hwn yn ddrwg, byddwch chi mewn trwbl. Ac maen nhw'n galw'r drwg yn dda a'r dda yn ddrwg. Pam felly? Achos y mae dyn yn ei bechod, heb Grist, yn anoeth. Dyn nhw ddim yn deall. Dyn nhw ddim yn gallu weld e. Mae dyn yn credu'r hyn sydd yn siwtio ei feddwl ei hun. Y mae dyn gan amla yn dewis yr hyn sydd yn plesio ei chwant. Dyw e ddim yn hoffi'r gwirionedd. I ni'n ffeindio hwn mewn capel hefyd, dydyn ni. Dwi'n weddol sicr I ni'n byw mewn oes pan I ni'n pregethu sancteiddrwydd ac ymwahaniad o'r byd, mae hwnna'n ein gwneud ni'n amhoblogaeth. Pam? Pam fod e? Mae'n rhyfedd bydden ni beth wedi mentro bydde hwn yn broblem hanner canrif yn ôl I ddweud bod rhai pethau'n fydol. Bydde dim rangen I ddweud e. Mi pan oedd pobl yn dod yn Gristnogion, roedden nhw'n ymwahanio'r byd. Ond bellach, os ych chi'n I ddweud e mewn capel, hyd yn oed fel hyn nawr, neu mewn cynhadledd, neu mewn gwersyll, petawn ni'n dweud hynny, mi fydde pobl yn edrych yno, chi'n meddwl, beth?
Be sy'n bod o hwnna? Mae hwnna'n gwbl dderbyniol. Ond pam fod hynny'n wir? Pam fod hwnna dal i fod yn wir? Wel, mae rhaid i ni ddod i'r pwynt, a ydy'r rhain dal yn anoethion? A ydy'r rhain allan o Grist? Rhaid i fod achos allai ddim gweld ateb arall, mae'r rhain yn anoethion, yn ffyliaid. Dydyn nhw ddim yn hoffi'r gwirionedd, maen nhw'n cysau'r gwirionedd. Ewch chi eich mannau gwaith gan amla, os newch chi eglur o'r Efengyl yn rieglur, fe fyddwch chi'n amhoblogaidd. Fi pobl ddim yn hoffi fe, pam i chi'n gwneud iddyn nhw deimlo'n anghysurus. Mae'r un sydd tu allan i Grist yn elyn i Dduw ac yn cysau'r gwirionedd, ac yn anoethion, ac yn ffyliaid, ac yn dilyn i llwybr i hunan. A maen nhw fel defaid yn mynd i'r mannau mwyaf twp, ac yn dilyn i gilydd, gan fod y gweddill yn mynd. Ond nid dyna sut mae'r byd yn bihafio? Ie, yn sicr, dyna beth ni'n gweld, ac ni'n gallu tystio iddo fe. Dyna fel yr oeddem ni pan tu allan i Grist, mi roedden ni'n anoethion. Ond i ni'n gweld, mae'r adnod yma mynd ymlaen, mae'r adnod yma'n dweud fod Iesu Grist, i'r Cristion, mae Iesu Grist yn gyfiawnder. Nid yn unig fod e'n ddoethineb i ni, ond mae yn gyfiawnder i ni. Ac os ydy hynny'n wir, i'r digred, mae'r digred yn anghyfiawn. Os oes angen i ni cael cyfiawnder, Iesu Grist, yna be mae hwnna'n golygu, yw rhaid ein bod ni felly yn anghyfiawn. Ac i ni'n gwybod bod hwnna'n wir. Mae dyn yn eog. Mae dyn yn dod yn fyr o ogoniant Duw. Nid yw dyn yn cyrraedd y safon. Mwy na hyn, mae'n eog o dorri cyfraith Duw o ddod yn fyr o safon Duw. Ac felly mae dyn o dan condemniad, mae'n eog. Fe fydd yn atebol, be mae hwnna'n golygu, fe fydd yn atebol ger bron Duw rhyw ddydd. Fe fydd yn atebol am ei bechod, yn sicr, ond hefyd gan ei fod yn bechadur. Mae yna ddau beth yn does. I ni'n bechaduriaid sydd hefyd yn pechu. I ni o natur yn bechaduriaid. Y rheswm i ni'n pechu yw achos ein bod ni wedi'n geni yn bechaduriaid. I ni wedi cael ein geni, nid yn Gymru neu'n Saeson neu'n beth bynnag, i ni wedi cael ein geni yn bechaduriaid. I ni gyd, pob un ohono ni, wedi cael ein geni yn y cyflwr sienus honno. Ac felly, i ni o dan condemniad Duw yn eog cyn unrhyw beth, ond oherwydd ein bod ni'n bechaduriaid, i ni'n pechu ac yn byw bywydau o bechod. Ac fe fyddwn ni'n atebol am y ddau beth. I ni'n atebol am ein cyflwr, ond fyddwn ni'n atebol hefyd am y gweithredoedd o bechod i ni wedi ei wneud a'i ddweud a'i feddwl. I ni'n dod mor fyr o safon Duw o berffeithrwydd. Fe fyddwn ni'n atebol i ni'n eog am wrthod Efengyl Iesu Grist, am wrthod yr arglwydd Iesu ei hun. Mae'r byd yn eog am beidio ymateb i ryfeddod y greadigaeth, ond diw heddi eto, diwrnod braf, ddim yn cael llawer ohonyn nhw'n ag i ni. Diwrnod andros o braf. Ac mae'r greadigaeth, mae'n edrych yn wahanol yn diwedd pa mae mor braf â hyn. Ond mae yna rhywbeth am ddiwrnod braf yng Nghymru sydd yn dod â fwy o gondemniad ar y Cymru nag ar unrhyw ddiwrnod arall. Ar ddiwrnod fel hon, fe ddyle pobl ddod i'r capel. Ar ddiwrnod fel hon, fe ddyle gweld y bryniau a'r mynyddoedd, yr coed a beth bynnag, a'r awyr las, a gweld y llynnoedd a'r afonydd, y moroedd neu beth bynnag, a mae'r cyfan dyn ni yng Nghymru yn does. Mae gyda ni arfordir a môr o cwmpas ni bron i gyd. Mae yna lynnoedd diri dyn ni, mae afonydd diri yn llawn dŵr oherwydd y glaw sydd dyn ni. Ond pan ni'n cael diwrnod braf, mae'n gosod Cymru fel un o'r gwledydd fwyaf prydferth yn yr holl byd. Ac o bob gwlad, fe ddyle ni fel cenedl, dyle pobl heddi fod yn meddwl, rhaid bod na Dduw, does dim esgus. Fe ddyle nhw fod yn ceisio Duw nawr. Fe ddyle nhw fod yn teimlo, mae rhaid i fi ddod i ffeindio mas, a oes yna Dduw, achos mae yna ddigon o dystiolaeth yn y greadigaeth i'w condemnio nhw. Mae'r byd prynhawn yma yn eog am wrthod ceisio Duw. Ond mae yna eogrwydd arall hefyd. I'r sawl a glywodd yr Efengyl, maen nhw'n atebol am wrthod yr Efengyl.
am beidio troi at Nghrist. Dyna i chi euogrwydd. Dyna'r euogrwydd fwyaf. Y sawl sydd wedi clywed yr efengil ac eto wedi dewis gwrthod. Yma nhw'n eog, yma nhw'n anghyfiawn, yma nhw dan condemniad. Ond i'r Cristion mae Iesu Grist yn gyfiawnder, ond nid i'r digred. Yma i'r Cristion, yma'r adnod yma'n dweud, yma Iesu Grist yn sancteiddrwydd. Ac felly'r hyn sydd yn wir o ddyn yn ei bechod yw fod dyn wedi ei lygru. Fod pechod yn teyrnasu, fod Satan yn ben. Dyna beth sydd yn wir. Os yw Iesu Grist yw'r Cristion yn sancteiddrwydd, bod rhaid cael Iesu Grist fel ei sancteiddrwydd, felly mae hwnna'n golygu i'r digred, mae'r digred yn ei bechod ac yn ei lygredigaeth. Ac mae ganddo Satan yn ben. Be mae hwnna'n dweud yw hyn, fod yna gogwydd wastad at bechod. I ni'n gweld hyn o fewn cymdeithas heddi, y diffyg deall o beth sydd yn dda ac yn bir, ac yn ei alw yn ddrwg ac yn galw'r drwg yn dda. I ni'n gweld beth mae'r byd yn ei alw'n gariad a beth yw e, ond chwant a balchder, ond nid dyna beth sydd yn wir. Nid cariad yw hwnna, chwant yw hwnna. A mynnu cael fy ffordd, ond nid dyna sydd fan hyn. Beth i ni'n gweld fan hyn, hyd yn oed pan mae dyn yn gwneud gweithred dda, yn syth y mae'r weithred wedi ddifetha, pan y mae dyn yn ceisio clod am ei weithred, pam y mae e wedi lygru gan bechod, y mae e fel cael pwced o ddŵr eto, pwced o weithredoedd da i chi wedi wneud, i chi wedi helpu rhywun, i chi wedi rhoi bwyd i rhywun, i chi wedi helpu rhywun groesi'r lôn, i chi wedi rhoi lift i rhywun, neu beth bynnag yw e, llawn pwced o weithredoedd da. Ond beth sydd yn digwydd? I chi rhoi mymryn bach o falchder mewn, a mae'n llygru'r cyfan. Mae di strwar cyfan, mae di difetha. A mae di lygru, dyna cyflwr dyn, hyd yn oed y bobl neis. Y mae'r byd yn llawn o bobl neis, ond maen nhw'n neis yn golledig. Pam y mae llygredd pechod wedi treiddio trwy bob gweithred, y gweithredoedd gorau. Mae Beibl yn ei ddisgrifio fe bod ein gweithredoedd gorau ni megis bratiau bidron yng ngolwg Duw. Ac felly dyna cyflwr y byd. Ond dyna'r broblem, i ni'n meddwl, maen nhw mor neis, a dyna'r broblem gyda proffes wag. I ni'n gweld pobl sydd wedi gwneud proffes, maen nhw dal yr un mor fydol ag oedden nhw cynt, ond maen nhw wedi gwneud proffes, ond yn fydol, ond maen nhw'n neis, maen nhw'n dod ambell waith i'r cwrdd, ac yna i ni'n meddwl, mae'r rhaid bod nhw'n iawn. Ond dydyn ni ddim wedi deall natur pechod. Dydyn ni ddim wedi deall beth yw llygredd pechod. Y mae dyn heb Grist wedi lygru gan bechod. Y mae'n mynd ymlaen i'r Cristion, a mae Iesu Grist yn brynedigaeth. Ac felly y gwrthwyneb i hwnna, mae'r digred yn rai sydd mewn cadwyni, mewn angen mawr o cael ei rhyddhau, maen nhw'n gaeth, mewn carchar tywyll dyd. Yna beth sy'n yn wir o'r digred, mae'n gaethwas i bechod ar un drwg, nid yw yn gallu rhyddhau ei hun. Mae pechod yn ei dynnu nôl tro ar ôl tro. Trienus yw y cyflwr. Mae'r un yma heb gobeith, nid yw yn gallu helpu ei hun, y mae'n gaeth. Nid yw am helpu ei hun, i ddweud y gwir. O, dyma chi gaeth wasanaeth. Mae'n erchill, mae'n greulon. Ond i fod yn geithwas ac eisiau aros yn geithwas, dyna chi erchill. Mae'n ofnadw o ddarlun. I fod heb Grist, tu allan i Grist, mae'n ofnadw. Mae'r Cristion, mae'n cyflwr anhygol, mae'n fendydd, mae'n lawenydd, ond i'r digred, mae'n drychu'n nebus, mae'n ofnadw, mae'r angen yn ddirfod, mae'n anferthol, mae'n gymaint o angen. Mae'r digred heb gobaith, ond dyn nhw ddim yn ei weld e, dyn nhw ddim yn eisiau weld e. A pan mae rhywun yn pwyntio fe mas iddyn nhw, dyn nhw ddim yn gwrando, dyn nhw ddim am. Chi'n dadle, chi'n dweud hyn a'r llall. Ond mae gogwydd at bechod yn gryf. Mae'r llygredd wedi effeithio rhesymu. Mae gafael bydolrwydd a phechod mor gadar. Mae'r rhain, dyn nhw ddim eisiau clywed. Hyd yn oed yr rhain sydd â phroffes wag. Mae'r rhain, maen nhw'n gwrando i bwynt ac maen nhw'n dweud, ie, ond dim fydda ni'n neud e heddi. Mae'n iawn i dorri'r sabath nawr.
Mae'n iawn i fyw mewn ffordd bydol nawr. Mae'n iawn i wrando ar gyneuon llawn anfoesoldeb. Mae'n iawn i fynd allan ac i fita gyfed be mae'r byd yn ei wneud a ddim yn gallu siarad yn synhwyro ar ôl tua 2 funud. Mae'n iawn i ni wneud hyn, mae hwnna'n dderbyniol. Mae'r byd yn dweud, mae'r Cristion hyd yn oed, y Cristion modern yn dweud y fath beth. Ond beth ni'n gweld fan hyn yn ôl gair Duw, tu allan i Grist yw hwnna. A mae'r rheina heb Grist. Crefyddol a'i ffeidio, proffes a'i ffeidio, efengyledd a'i ffeidio. Heb Grist, dyna fe, diwedd y gan, diwedd y stori, diwedd y neges. Does dim man canol i gael. Chi neu heb Grist neu yng Nghrist. Dyna'r sefyllfa. Na'r gai ofyn i chi, a ydych chi yn gwybod eich bod chi yng Nghrist? Achos mae bod ti allan i Grist yn erchyll. Mae'n golygu eich bod heb ddoethineb, yn ffyliaid, yn anghyfiawn, yn euog o flaen Duw. Mae'n golygu eich bod wedi'ch llygru a gogwydd at bechod, ac mae'n golygu bod chi mewn carchar tywyll di. O, mae'n erchyll. Gydewch chi symud ymlaen yng Nghrist. Dyma beth mae'r adnod. I di edrych yn gwrthwyneb i beth mae'r adnod yn ei ddweud, ond dyma beth mae'r adnod yn ei ddweud am y Cristion. Eithir yr ydych chwi ohono ef yng Nghrist Iesu. Yr hwn a wneithbwyd i ni gan Dduw yn ddoethineb, sef mae Iesu Grist i chi yn ddoethineb ac yn gyfiawnder ac yn sancteiddrwydd ac yn brynedigaeth. O, dyma i chi wahaniaeth. Dyma i chi proffes sydd yn un go iawn. Trwy gydol y benod, mae Paul am bwysleisio nad yw ein hiachawdwriaeth ohonom ni, mae o Dduw ydyw. Nad oes lle i falchder dynol, na allwn gyfeirio at unrhyw rinwedd ohonom ni, ac mae Iesu Grist yw'r cyfan, ac cawn pob bendith yn Iesu Grist. Hebddo ef i ni heb gobeith, y mae Crist yn ddoethineb i ni. O, di Iesu Grist yn ddoethineb i chi. Dyna i chi brawd. Os ych chi eisiau gwybod os ych chi'n Gristion neu beidio, a di'r adnod yma'n berthnasol i chi, mae Iesu Grist yn ddoethineb i mi. Eithir yr ydych chwi ohono ef yn Nghrist Iesu, yr hwn a wneithbwyd i ni gan Dduw yn ddoethineb. O gynt yr oeddem ni mewn carchar tywyll di, anwybodaeth, heb ddeall o gwbl, cweryla am unrhyw beth oedd yn bir ac yn lan. Os oedd rhywun yn dweud dyma beth sy'n iawn o chi'n chwerthin ar nhw ac yn dweud paid mon a'n hen ffasiwn. Ond nawr, yng Nghrist, i chi'n ei weld cawn pob gwybodaeth. Y mae Iesu Grist yn ddoethineb i mi. Y mae e fel petai wedi rhoi y golau ymlaen. Dyna beth yw e, dyna beth gafodd Paul. Dath y goleini ymlaen. Goleiwyd y cyfan. Ac felly yng Nghrist i ni'n deall llawer mwy. I ni'n cael gwybodaeth am Dduw, am ein hiachawdwriaeth, am ein cyflwr. I ni'n gweld Colosiaid 1:15. Dyma beth yw Iesu Grist. Yr hwn yw delw y Duw anweledig, cyntaf ynedig pob creadur. O, mae'n dysgu ni am Dduw. Hebreaid 1:3. Yr hwn ac efe yn ddisgleirdeb ei ogoniant ef ac yn wir lun ei berson ef ac yn cynnal pob peth trwy air ei nerth wedi puro'n pechodau ni trwyddo ef ei hun a eisteddodd ar ddeheulaw y mawredd yn y goruwchleuoedd. Dyna i chi pwy yw Iesu Grist. Mae e'n goleio'r cyfan i ni. Ioan 14:9. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, a ydwyf gyhyd o amser gyda chwi, ac nid adnabuost fi, Philip, y neb am gwelodd ddi a welodd y tad, a pha fodd yr wyt ti yn dywedi dangos i ni y tad. Dwi mab Duw yn dangos i ti'r tad. Os ych chi'n ymweld i, chi'n gweld y tad. Dwi wedi dod, dwi yn ddoethineb i chi, dwi'n rhoi y gwybodaeth angenreidiol i chi. Mae Iesu Grist yn ein dysgu am bob beth angenreidiol. Ef yw y gair, ni'n gwybod hynny'n dydyn ni. Mathew 11:27. Pob peth a roddwyd i mi gan fy nhad, ac nid edwyn neb y mab ond y tad, ac nid edwyn neb y tad ond y mab. Ar hwn yr ewellysio'r mab ei ddatguddio iddo. O, dyna i chi ddatguddiad. Yng Nghrist, trwy y datguddiad o Dduw, ni'n cael adnabod yr arglwydd. Mae hyn yn rhywbeth nad yw y mwyaf crefyddol yn ei brofi.
Ond y sawl sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, y sawl y datguddir y pethau yma, cawn doethineb, cawn gwybodaeth rhyfeddol ei adnabod ef, ac yn cael cymdeithas a'r tad a'r mab. Dyna chi doethineb. I ni yn cael dysgu y pethau mwyaf dwys, mwyaf rhyfeddol. I ni yng Nghrist yn cael adnabod creawdwr y byd. Yng Nghrist, i ni'n cael gwybodaeth lawn o iachawdwriaeth. Yng Nghrist, dyma beth mae Paul yn dweud fan hyn, yng Nghrist cefais weld fy mhechod. Dyna chi doethineb. Yng Nghrist dim ffordd arall, gogoniant Crist yn disgleirio ei sancteiddrwydd ei berffeithrwydd, ac wrth weld sancteiddrwydd Crist cefais weld pa mor frwnt oeddwn ni. Yng Nghrist ges i weld fy malchder crefyddol i. Yng Nghrist ges i weld fy nghyflwr i ger bron y tad. Yng Nghrist ges i weld beth o diwedd y daith. Byddai condemniad a colledigaeth tragwyddol. Ond byddai fe ddim wedi dysgu yn oni bai am Iesu Grist. Ond yn Iesu Grist yma yna ddoethineb. Mae'n cael doethineb o iachawdwriaeth. Mae'n deall beth yw sydd yn wir amdano fe. Yr oedd yn bechadur, pechadur yw fy enw. Ni feddaf enw gwell. Nawr, ydych chi wedi dweud hynny erioed? Ydych chi wedi gweld eich pechod? Dyna beth yw bod yng Nghrist. I chi'n cael gweld a deall arwydd y cad y groes. Mae yna deall yn y pen ond oes na. Ond mae yna rhywbeth am brofiad y Cristion pan i chi'n dod i gredu. Mae yna rhywbeth am agosatrwydd Crist sydd yn dod ac yn peri y doethineb yma. Chi'n gweld y groes? Ac nawr i chi'n gweld bu hwn farw dros fy meiau i. Bu hwn weidi dros fy mhechod i. Ac i'r gnod i droed y groes a'r gwaed yn llifo. I chi di deall, mae hwn yn tywallt ei waed mwyn maddau fy mhechod i. Ddim eisiau poeni am neb arall ar y funud. Fy mechod i, mae fy meiau i wedi hoelio i'w groes ac mae yn maddau'r cyfan. Dyna beth chi'n cael yng Nghrist. Dyw'r byd ddim yn deall hynny, ond mae'r Cristion, pan mae'n dod yn Cristion, mae yna ddoethineb yma, mae'n dysgu am Dduw ac am ei berson, ond mae'n dysgu am iachawdwriaeth, mae'n dysgu am bechod, mae'n dysgu am beth nath Crist ar y groes, bod wedi cymeryd y gosb yn fy llef i. A mae hwnna i gyd yng Nghrist, pob peth a roddwyd, dyna beth i ni'n cael. Eithir yr ydych chwi ohono ef yng Nghrist. Yr hwn a wneithbwyd i ni gan Dduw yn ddoethineb, mae Crist yn ddoethineb i fi. Ond mae mwy na hynny. Mae Iesu Grist yn gyfiawnder. Pan i ni'n byw mewn pechod, euogrwydd ac anghyfiawnder, beth i ni'n dysgu fan hyn, mae Iesu Grist i'r Cristion yn gyfiawnder i ni. Heb hyn, bydde dim gobeith. Bydden ni dal o dan condemniad. Fi fydden ni'n euog. Ond mae Iesu Grist wedi dod ac fe gyflawnodd gyfraith yn fy lle. Am hosib i ni yn ein pechod gadw un gorchymyn, heb sôn am y cyfan. Ni methu cyrraedd y safon o berffeithrwydd, ond Iesu Grist fe gyflawnodd cyfan. Pob un yn fy lle, fe wnaeth cyfan yn fy lle. Felly yn y dydd ofnadw hwnnw, pan fyddwn ni'n sefyll ger ei fron, fe allai Cristion sefyll yn y derys. Pam mae yng Nghrist? Mae'r Cristion yn gallu dweud, mae Iesu Grist yn gyfiawnder i mi. Mae'n ddoethineb i mi. Dwi'n deall yr efengil oherwydd mae wedi goleio fy enaid. Ac nawr mae'n gyfiawnder i mi. Mae'n sefyll ger bron y tad ac yn dweud, yr oedd wedi marw drostynt, yr oedd wedi byw drostynt. Dwi wedi cyflawni'r gyfraith yn ei lle. Ac i ni wedi cael ein gorchuddio a'i glogin o gyfiawnder ef. Rhufeiniaid 8:3-4. Canis yr hyn ni allai'r ddedd oherwydd ei bod yn wan trwy cnawd Duw a ddanfonodd ei fab ei hun yng nghyffelybiaeth cnawd pechadurus ac am bechod a condemniodd bechod yn y cnawd fel y cyflawnyd cyfiawnder y ddeddf yn omni yr rhai ydym yn hodio nid yn ôl y cnawd eithir yn ôl yr ysbryd. Nid yn unig hynny. Nid yn unig fod Iesu Grist yn ddoethineb i ni. Nid yn unig ei fod yn gyfiawnder i ni. Nid yn unig hynny, ond mae Iesu Grist yn sancteiddrwydd i ni. Ac yn brynedigaeth. Mae'r cyfan yna. Os ych chi'n Gristion, fyddwch chi'n gallu dweud,
y mae Crist yn ddoethineb i fi. Dwi'n deall, dwi wedi gweld, dwi wedi profi. Ac yna i chi'n gallu gweld y mae Iesu Grist yn gyfiawnder i mi. Fydda dim gobeith i mi oni bai am gyfiawnder Crist. A mae Iesu Grist yn gyfiawnder i mi. Mae wedi fy ngorchuddio'n llwyr a'i gyfiawnder. Ond nawr y mae Crist yn sancteiddrwydd ac yn brynedigaeth i mi. Ynddo ef fe'n bywhawyd ni. I ni wedi ein haeleni yn greaduriaid newydd, ynddo ef a thrwyddo ef planwyd y hedyn o sancteiddrwydd o fywyd ysbrydol, ac y mae'r Cristion nawr yn gallu byw i'r pwrpas y creuwyd e. I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ydych chi ddychmygu peth? Y mae'r Cristion yn gallu gogoneddu Duw yn ei fywyd. Cynt doedd e ddim yn bosib. Roedd llygredd pechod wedi striw o'r cyfan. Ond nid felly nawr yng Nghrist. Y mae Crist yn gyfiawnder i mi, yn ddoethineb i, yn sancteiddrwydd i mi. Yr wyf nawr yn gallu byw i ogoneddu Duw. Ac y mae Iesu Grist wedi talu'r pris am fy rhyddhau. Ein rhyddhau o gaethiwed ac o gadwyni pechod ar un drwg. Ond nid ni'n gallu dweud hynny. Ydych chi'n cofio pan deithoch chi'n Gristion? Ydych chi'n gallu cofio'r adeg? Falle ddim ar y pryd yn gallu esbonio fe, ond y cyfnod o'r bryd hwnnw ymlaen yn gallu dweud, mae e fel petai y cadwyni wedi torri. Doeddwn ni ddim yn gaeth i bechod. Dal yn pechu, ni'n gwybod hynny, ond ddim yn gaeth iddo fe. Roeddwn ni'n teimlo'n euog pan dwi'n pechu, ac mae'n peri cwylydd arna i, a pam dwi wedi wneud o fel Cristion, ond yw'r cadwyni ddim na fel oedd e. Nawr dwi wedi fy rhyddhau o gadwyni pechod a wedi fy rhyddhau o afael yr un drwg. Sut felly talodd Iesu Grist y pris am ein rhyddhau ni, fe'n prynodd ni a'i werthfawr waed. Dyna sut. Dyna pam dydy bydolrwydd a Christnogaeth ddim yn mynd llaw yn llaw. Os talwyd am rhyddhad Cristion a gwerthfawr waed Crist, os ydyn ni wedi profi hynny, yna dydyn ni ddim yn dal yn gaeth. Dydyn ni ddim dal wedi'n clymu lawr a chadwyni'r byd. Dydy'r gogwy ddim wastad tuag at pechod nawr. Mae ni'n greaduriaid newydd. Mae yna wyrth wedi digwydd. Talodd Crist y pris yn llawn, fe adawodd ei gartref yn y nef, fe ddoth e lawr i'r ddeiar, fe fiodd e drigo ymhlith pechaduriaid, fe gafodd ei gasau, fe gafodd ei groesoelio, fe gyflawnodd e ddedd yn fy llefi, fe gymerodd e gosb yn fy llefi. Mae e wedi gwneud y cyfan i mi. A mae Iesu Grist i'r Cristion. Gwrandewch, dyma beth os ych chi'n Cristion. Eithir yr ydych chwi, allan ni enwi chi os ych chi'n Cristion, eithir yr ydych chwi ohono ef yng Nghrist Iesu, yr hwn a wneithbwyd i ni gan Dduw, yn ddoethineb ac yn gyfiawnder ac yn sancteiddrwydd ac yn brynedigaeth yng Nghrist y mae'r cyfan. Dyna i chi dystiolaeth. A mae Iesu Grist yn bopeth i ni. Ac yn fer iawn i orffen yn drydydd clod i Grist. Mae'r adnod 30 y testyn. Yn naturiol felly mae adnod 31. Mae'n rhyfeddol yn diwedd. Wel, dwi ddim yn rhyfeddol, mae'n amlwg. Chos trwy gydol yr ysgrythyr yma yna'r rheswm yn does, ac i ni'n gallu petai'r adnod yma ddim yma, neu petai chi ddim yn gwybod fod e yma, petai chi'n trial meddwl am adnod 31, fyddech chi'n gallu rhoi adnod 31 mewn. Dyna beth sy'n naturiol. Fel megis ag y mae'n ysgrifenedig, yr hwn sydd yn ymffrostio, ymffrostied yn yr arglwydd. Gai ofyn i chi, ydych chi'n ymffrostio? Mae yna sawl Cristion yn ymffrostio, ond maen nhw'n ymffrostio yn eu proffes, maen nhw'n ymffrostio yn eu bywydau, yn eu gweithredoedd da. Edrychwch arno fi, edrychwch beth dwi wedi wneud, a dwi dal yn Cristion, ond nid yna Cristnogaeth. A ydych chi yn ymffrostio yn yr arglwydd? A dyna'ch tystiolaeth chi. Trwy gydol y benod hon, y pwyslais oedd mae o Dduw yw'r cyfan. Mae iddo ef o dylid rhoi yr holl fawl a'r clod. Does dim lle i ymffrostio. Yn y cnawd, os ych chi'n Cristion, Effesiau 2, adnod 8 a 9, cynnes trwy ras, yr ydych yn gadwedig trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan.
Rhodd Duw ydyw, nid o weithredoedd fel nad ymffrostiau neb. Os ych chi'n gallu esbonio'ch troedigedd, os ych chi'n gallu disgrifio fe fel proses naturiol i chi ddod i gredu, yna meddyliwch to, ceisiwch y sicrwydd hynny. Achos mae'r adnod yma'n ddigon clir. Trwy ras i chi'n gadwedig, nid o unrhyw beth i chi wedi wneud. Trwy ffydd, a dyw'r ffydd yna ddim wedi wneud â chi, achos mae'n dweud fan hyn, a hynny nid ohonoch eich hunan. Pam? Rhodd Duw ydyw. Ac fel petai chi rhag ofn, petai chi ddim wedi deall hwnna, mae Paul fan hyn at yr Effesiad yn dweud, nid o weithredoedd pam, fel nad ymffrostiau neb. Dyna i chi'r pwyslais gan Paul. Does dim lle i ymffrostio yn ein pechod, yn ein ffolineb, yn ein heogrwydd, yn ein llygredd, yn ein caethiwed. Sut gall di'n ymffrostio? Fedrwch chi ddim dod yn Gristion yn eich nerth eich hun. Mae'r broblem yr i ddwys. Os ych chi'n ffôl, os ych chi'n eog, os ych chi wedi llygru drwyddi draw, os ych chi'n gaethiwed yn afael yr un drwg, does dim achubiaeth, does dim proffes. Dwi ddim dyna yw'r sefyllfa. Mae'n amhosib. Mae'n rhy anodd. Fedrwch chi ddim i'w wneud e. Dylsem ymffrostio yn yr un sydd wedi'n hachub ni. Mab Duw, Crist ein gwaredwr, i ymffrostio, i lawenhau yn y ffaith fod Iesu Grist yn ddoethineb ac yn gyfiawnder, yn sancteiddrwydd ac yn brynedigaeth i ni. Dyna beth os yn i ymffrostio yna. O na fydd yna un yma'n pwyso ar ei, os fydd yna un yn pwyso ar ei ymdrechion ei hun, o na fyddech chi'n ymddiried a phwyso ar un arall, nid ar eich enw da, na fyddech chi'n gobeithio bydd eich gweithredoedd da'n ddigon i blesio Duw. Sawl un heddi bydd yn mynd i gapel yng Nghymru. Falle bydd oed fan nos. A bellach fydd eisiau fod yn nes at 5 na 6, achos ni eisiau cael y drosod ac yn gyntaf a phosib. Dim bob tro, dyna'r rheswm am cael oedfa yn cynnar, ond yn yr oes yma, yn aml iawn, beth am cael gwared ar yr oedfa nos yn llwyr, beth am cael un oedfa. A chi'n gweld, beth o'r oedfa on, o'r ychydig oedfa on sy'n dal i fynd yng Nghymru heddi. Os fydd na oedfa, mewn ambell i gapel ar hyd a lled Cymru, mi fydd na rai fydd yn mynd trwy'r drws, a falle 3 neu 4 fydd yna, a mi fydden nhw'n dweud hyn. Dwi'n ymffrostio yn y ffaith fy mod i'n cadw'r drysau ar agor. Dwi'n mynd i'r capel trwy fy mywyd. Ond nid dyna beth mae Paul yn ei ddisgrifio fan hyn. Peidiwch ag ymffrostio yn eich enw da. Peidiwch ag ymffrostio yn eich gweithredoedd da. Yn gobeithio bydden nhw'n plesio Duw. Peidiwch ag ymffrostio neu ymfalchio yn eich crefydd. Bod chi wedi bod yn grefyddol trwy'ch bywyd. Peidiwch am ffrostio bod chi'n athro neu athrawes ysgol Sul. Peidiwch am ffrostio bod chi'n bregethu ar y Sul o dro i dro. Peidiwch am ffrostio yn unrhyw beth o'r fath. O, mor ffôl yw gwneud y fath beth. Y mae'r gweithredoedd hynny gyd wedi llygru. O, na fyddech chi'n pwyso ar Grist. Mae yng Nghrist y cawn iachawdwriaeth. Mae Iesu Grist yw'r unig gobaith am iachawdwriaeth. Dyna ble dylsyn ni ymffrostio. Ac yma'r ymffrostio honno, dwi ddim yn un balch nag yw e. Does dim lle i falchder yna. I ni'n llawenhau. Crist yw'r cyfan i mi. Does dim gobaith i mi heb Grist. Fel mae'r mynydd yn ei ddweud. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan. Ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llyged ar hyd wyneb de ar lawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef. Ydych chi'n gallu tystio i hynny? Fe megis ac yma'n ysgrifenedig yr hwn sydd yn ymffrostio. Ymffrostiad yn yr arglwydd. Gai ofyn i gloi, ydych chi'n ymffrostio yn yr arglwydd? Odyw hwnna i weld yn eich bywyd chi? Eich bod wedi ymwahanu o'r byd a'i bechod, a'i dywyllwch. A'ch bod yn sefyll yn glir ac yn datgan. Mae Iesu Grist i fi yn ddoethineb, yn gyfiawnder, yn sancteiddrwydd ac yn brynedigaeth
Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Yn diolch o Dduw am yr adeg honno, lle gynt yr oeddem ni mewn carchar tywyll di, ond rhoist un o leini nefol. Halleluia, amen. O Dduw, i ni'n gweddio hyd yn oed heddi, bydd na rai yn dod o'r tywyllwch ac o'r carchar i weld rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist, i weld ei fod ef yn ddoethineb, yn sancteiddrwydd, yn gyfiawnder ac yn brenedigaeth, yn bopeth i ni, fod y cyfan i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ter di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 612, tyred Iesu i'r anialwch at bechadur gwael Eileen, ganwaith ddrysodd mewn rhyw rhwydau weithiodd ef ei hun, llosg fieri sydd o'n cwmpas dod fi sefyll ar fy nhraed, moes dy law ac arwain drosodd fenaid gwan i dir ei wlad. 6-1-2 gan i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.